Haan na lang nga kinita, haan na lang nga binaybayan no dikit. Te ima na pa eh. Tinulungan natin makder. Tinulungan natin makder. Oh, hallelujah. Hallelujah. At dati may isang nga lalaki nga pilay nga na iyanak, pagpagkatenda, nga inaldaw, tapno makalimus ka, dagiti sumrek, ija unig ti templo, namnamain na nga, at dati kwarta nga maitin ni Pedro, ken Juan ken Juana, ngem anya ti Ted da Pedro. Hallelujah. Ije mo na nga kapitulo, dagiti aramid, versikulo 8, daytoy ti karin ni Apo Jesus kadakwada, sakbay nga imuli sa dilangit. Ngem intun umay kada kayo ti Espiritu Santong maikan kayto iti pannakabalin. Da kayto ti mangpaneknek iti maipapan kanyak. Maipapan kini Apo Jesucristo. Ije Jerusalem iti entero a Judea ken Samaria agingga iti amin asuli ti daga. Dagiti aramid kapitulo 2. Isu ti yaay ti Espiritu Santo kadakwada nga inkari ni Apo Jesus. Anang ited ti pannakabalin mangipaneknek may papan ken ni Jesus nga imay mangisalakan. Anya ti inted da Pedro bileg na nga magna. Bileg na nga magna. Kasati mensahe ni Pastor Eddie Calman. No anyaman ti pagkurangam ni Jesus laeng iti makaitid. Isulaeng iti makapno iti anyaman a pagkurangan tayo. Amen? No kurang wenno awan ti kwarta tayo ni Jesus ti makatulong kada tayo. Takukuha na iti entero alubong. No adda ti saksakitin ti bagi tayo ni Apo Jesus ti mangagas tayo. No maiyaw awan tayo. No di tayo amo ti pagturungan tayo ni Apo Jesus iti dalan tayo. Ket no mapukpukawan tayo iti tinamnama ken pamati laglagipen tayo nga ni Apo Jesus laeng ti paggapuan tinamnama ni Apo Jesus tayo pa'y tilugi ken patingga ti pamati tayo. He is the beginning and the ending of our faith. Akas bagay palagip ni Pastor Eddie di Calman umasitig tayo laeng kinuana. Tayo jay laeng. Kalpasan dayto nga milagro, nagrugida manin nga nangipadamag, iti naimbag nga damag nga gapo ken ni Jesus. Inik-explikar da no apay nga napalaing dayto nga pilay. Isumit ti naggapuan ti kangrunan nga pasit ti Biblia nga adalin tayo ita. Jesus nagan a pakaisalakanan. Ket irugigmet iti kapitulo 4 versikulo 1. Kunana, madamapay lang nga agsasao da Pedro ken ni Juan kadagiti tattao iti sumangpet dagiti papadi dagiti Saduseo ken kapitan dagiti gwardiya iti templo. Daglagipin tayo kakabsat nga dati nga milagro na ramid simrek dayjay templo. Dayjay pilay ket aglaglag nga agdaydayaw iti Apo ket nakita dagiti amin nga sumrek. Itamit din ket adamit dagitoy pangulon dagitoy Saduseon nga sumrek damit ten. Dagiti Saduseo kakabsat ket dagiti pangulwen dagiti Hudyo nga haan mamati iti biag nga agnanayon. Handa nga mamati nga agungar to dagiti natay isuhaan da nga palubusan no mabalin dagiti apostoles nga agiwarwaragawag iti daytoy nga naimbag a damag ni Apo tayo Hesu Kristo.
Gapu iti kangrunaan nga mensahe dagiti apostoles gapu ti pagkapuan ti bileg ken pigsa dagiti apostoles nga mangiguragawag iti daytoy nga mensahe nga naimbag nga damag gapu tanagungar ni Apo tayo Hesus Kristo. Ket dagitoy Saduceo ket handa nga patyen. Isu handa nga palubusan. Napalalo ti rurudda gapu tay sursuro dagiti duwa nga apostoles dagiti tattao nagungar ni Jesus ket daytoy ti pamaneknek nga agungar to dagiti natay. Versikulo 2. 3. Tiniliw da ida ket agsipud ta rumabiin impupok da ida iti pagbaludan inggana iti sumaruno nga aldaw. Gapu ta rabiin impupok da. Ngem adu tinamati kadagiti nakangeg iti mensahe da Pedro ken Juan. Ag 5,000 ti bilang dagiti lalaki 5,000 believe. Apay gabu ti ay ti Espiritu Santo anang ted ang mangipaneknek ni Apo Jesus ket natay ket nagungar. Ket ti mensahe ni Apo Jesus idi nga imay tapno mangisalakan ket isumit ti mensahe dagiti apostoles, isumit dagiti mensahe dagiti adipen ti Apo, isumit iti mensahe tayo ita nga rabii nga imay ni Apo Jesus tapno mangisalakan. Mangisalakan. Kabigatan na nag-uumong iti Jerusalem dagiti pangulo a Hudyo dagiti panglakayen ken dagiti mamaestro iti linteg iti daan nga tulag. Malagip yu dagiti tattao nga nang gipalansa ken ni Apo tayo Hesus Kristo. Dagiti pangulo ti Hudyo dagiti panglakayen ken mamaestro iti linteg. Nakimiting da kadaanas akang atuan apadi, da Caiaphas, ken Juan, ni Alejandro, ken da dumapay akam kaming ti pamilya, ti kang atuan apadi. Kapitulo 4, versikulo 7. Pinatakderda da Pedro ken Juan, iti sangwanan da sada sinaludsod. Kasanuan na aramid yu daytoy. Anya apan nakabalin, wenno anya anagan ti inaramat yo. Anya pan nakabalin kakabsat, pan nakabalin iti Espiritu Santo. Amen? Anya anagan kakabsat, itinagan ni Hesus Kristo. Amen? Simungbat ni Pedro, anapno iti Espiritu Santo. Manin niya kakabsat. Napno iti Espiritu Santo. Apo nagtuturay ken panglakayen. No mausig kami ita nga aldaw gapo iti imbag nga impaay mi iti daytoy apilay ken no kasanoan na imbagan. Rebengyo amin nga amwen. Kastamit dagiti amin at tao iti Israel. Asi tatakder ita iti imatang yo daytoy a tao apudno a naimbagan babaen iti pannakabalin tinagan ni Hesus Kristo at taga Nazareth. Babaen itinagan ni Hesus Kristo at taga Nazareth. Isu inlansayo iti krus ngem pinagungar ti Dios. Ni Jesus ti sasaritain daytoy apaset tinasantuan asurat ti batu nga imbelengyo ta kayo nga agpatpatakder, nagbalin akang hunaan abato. Isulaeng ti pakasarakan tayo iti pannakaisalakanan. Isulaeng ti pakasarakan tayo iti pannakaisalakanan. Iti intero alubong awan sa bali, anagan nga inted ti Diyos, kadagiti tattao, amabalin tayo pakaisalakanan. Ulitin man niya kapsat.
Isulaeng ti pakasarakan tayo iti pannakay sa lakanan, iti intero alubong awan sa bali anagan nga inted ti Dios. Awan sa bali anagan ti inted ti Dios kadagiti tattao a mabalin tayo a pakaisalakanan. Iti laeng nagan ni Apo tayo Hesukristo. Dahito iti bilin ni San Pablo kadagiti taga Filipos kakabsat. Kit isumit dahito iti bilin na kadatayo nga adda dito'y Maui Evangelical Church nga mamati ken kuana. Kuana kit adda ko mga kada kayo dahito'y anakem nga addamit ken ni Kristo. Isu nga idinto nga addaan galad at Dios saan na nga ingkan kano ti ipada iti Diyos, banag arebeng na, idi asalimetmetan, no diket, binaybayan na ket inala na tigalad nga adipen, anaaramid akapadpada dagiti tao, kapadpada tayo. Ket idinto an naparang iti kasasaad ti tao, nagpakumbaba, anak-nakem na, ang nagtulnog, aging gana, ken patay, aging ga ken patay, when patay, iti Diyos. Gapunamit ati Diyos intanok na iti kangatuan unay, ken inikan na iti nagan anatantanok, ngem iti amin anagan. Iti amin anagan. Tapno tinagan ni Jesus, isu amin at tumeng agparintumeng. Dagiti adda sa dilangit, dagiti adda iti daga, ken dagiti adda iti uneg iti daga. Ken amin adila ipudnuda ani Jesus, isu ti Apo. Tapno pakaidayawan ti Diyos Ama. Jesus, the name above every name. Hallelujah. Kakabsat, tilaeng nagan ni Jesus iti paggapuan ti pakaisalakanan, awan sa balin. Gapu ti isulaeng iti inted ti Dios Ama nga pakaisalakanan. Amen? Kakabsat, haan nga nagan a manalo no diket Hesukristo. Gaputa isu iti nagsubot kada tayo. Amen? Haan nga nagan a Brother Velarde iti dalan no dilakit iti nagan ni Apo Hesukristo. Gaputa isu iti dalan nga mangiturong iti agnanayon a biag. Amen? Haan nga dagiti isursuro da Bergoglio iti suruten tayo no diket dagiti laeng isursuro ni Hesukristo gaputa isu ti sao. Isu ti sao nga addan idi punganay. Ket isumet iti nagbalin alasag anangaramid ken nang isuro iti pagayatan ti Dios. Amen. Kakabsat, haan nga nagan a magliba iti mangipaimbag no diket babaen laeng iti nagan ni Apo tayo nga Hesukristo. Babaen itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo, paksyatin tayo dagiti demonyo. Babaen itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo, agsao tayo kadagiti sa bali a pagsasao. Babaen itinagan ni Apo tayo Hesukristo. Haan tayon to nga ano, no agigem tayo kadagiti uleg, wenno uminom tayo iti sabidong. Babaen laeng itinaindaklan anagan ni Apo tayo Hesukristo. Umimbag to dagiti masaksakit. No ipatay tayo to, iti ima tayo katakwada. Apay, gapu taday toy nga Espiritu Santo nga adda kadakwada iti kakabsat it isumen iti agnaed kadatayo.
Isumit nga Espiritu Santo kakabsat isuday ta iti mangipaneknek nga ni Apo Jesus ket adda ditoy kada tayo. Hallelujah. Babaen tinagan ni Hesus Kristo. Isulaeng iti pakasarakan tayo iti panakaisalakan. Iti entero alubong awan sabali anagan ni inted ti Diyos kadagiti tao ang mabalin tayo pakaisalakan. Katabsat, ang nganagan, ang morales, ang nganagan, nga kaibi, ang nganagan, nga kampyot, ang nganagan, nga pasil, iti inted ti Diyos. Ngem da kami a mensahero na, itinagan na laeng, itinagan laeng ni Apo Jesus, isume iti isursurumi kada kayo. Isulaeng itinagan pakaitlak sakpa isalakanan. Amen. Amen. Nagyaman na ka po.